Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL reformadu, Tenente Jenerál Lere Anan Timur deklara, sei entrega ninia komandu ba Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL interinu, Maiór Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, iha tempu badak. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL reformadu, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, deklara liuhusi nia diskursu iha serimónia juramentu da bandeira ne'ebé hala'o iha komponente formasaun no treinu Metinaro, segunda-feira, loron 31 fulan Janeiru tinan 2022. Ne'e só di'ak, loron dala ikus, ha'u hamriik hatais sivíl ida-ne'e. Hamriik iha oin, nia oin. Nu'udar militár. Juridikamente, aban ha'u sei hatais fatin. Ha'u-nia fitun tolu. Loloos ba fitun haat. Mas ema hotu-hotu lei. Ita kumpre lei. Ha'u sei aban entrega ha'u-nia komandu ba komandu foun. Imi-nia aman, imi-nia pai, Jenerál Falur Rate Laek. Iha okaziaun ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL interinu, Maiór Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, kompromete sei kontinua no hadi'a de'it buat ne'ebé iha ona. Oke. Depois, ao mesmo tempo, halo transferénsia ba responsabilidade husi jenerál sesante ba jenerál foun. Ita-nia vizaun, ita-nia misaun, ne'e hakerek tan iha lei ne'ebá. É klaru ke buat ne'ebé ha'u labele halo foun fali buat sira. Ohin loron ne'e buat hotu-hotu hakerek ne'e. Ne'e planeamentu ka programa ka atividade ka atu misaun ne'e hakerek iha lei ne'e. Kontinua de'it buat ne'ebé iha ona ne'e hadi'a ba de'it, hadi'a de'it buat ne'ebé sala, haloos de'it buat ne'ebé sala, hadi'a husi de'it buat ne'ebé la loos, para ita la'o. Antes ne'e, Tenente Jenerál Lere Anan Timur propoin ba governu atu futuru Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL mak Domingos Raul Falur Rate Laek. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.